Salut à tous, c'est Guto. Bienvenue dans cette nouvelle vidéo. Aujourd'hui, dans ce nouveau tuto, je vais vous montrer comment vous pouvez faire un beat compas sur FL Studio. Vous allez voir ça. Bref, vous qui êtes nouveau sur la chaîne, n'hésitez pas à vous abonner et activer la notification. En fait, pour économiser un peu le temps, là, on a déjà eu des sons sélectionnés. L'idée de cette vidéo, c'est de vous montrer comment vous pouvez faire une bonne base compas facilement sur FL Studio. On va gérer notre BPM, on va mettre ça à 80. D'abord, on va utiliser un son de Nexus. Et là, vous voyez Arpeggios AR Clockwork. Voilà. Et voilà, les amis, on va enregistrer ça. Et voilà, au final, on a ça, les amis, pour les accords. Là, ce sont les mêmes accords qu'on a ajoutés. Voilà, on a sélectionné ça et puis on a fait CTRL B pour dupliquer. Voilà, on va écouter ça. Et ce qu'on va faire maintenant, on va ajouter un autre son de Nexus. Voilà, et là, vous voyez Arpeggios et AR, voilà, Pitch and Sequence. Là, on a déjà un bon début. Et ce qu'on va faire maintenant, on va ajouter un autre son de Nexus. Voilà. Là, c'est un son de plug. Voix épée. Ce qu'on va faire, on va ajouter notre son de kick. Je vais vous montrer. Voilà. On va ajouter un son de tom. Voilà. À contretemps. On va écouter ça. Et maintenant, ce qu'on va faire, on va ajouter un son de cowbell. Voilà.
On va écouter ça. Et maintenant, on va ajouter notre son de rime. Voilà. Ensuite, on va ajouter notre son de cymbale. Maintenant, on va ajouter notre son de conga. Ensuite, on va ajouter un autre son de conga à contretemps, je vais vous montrer. Ensuite, on va ajouter un autre son très doux. Vous pouvez faire ça aussi avec le Purity. Voilà, je vais vous montrer. Lead synth, voilà. C'est super les amis. Et maintenant ce qu'on va faire, on va ajouter un son de guitare. On va enregistrer ça les amis. Voilà pour les notes, on a ça. Et maintenant, ce qu'on va faire, on va essayer d'ajouter notre son de basse. C'est vraiment lourd. Du coup, au final, on a ça. Après avoir travaillé notre basse, on a ça.
c'est vraiment lourd la basse, c'est vraiment lourd. On va ajouter un son de cymbales râlées, voilà. Ce qu'on va faire maintenant, on va travailler sur les briques. On va couper quelques cymbales ici. Par exemple ici. Là, on va ajouter un son de crash calé. Je vais vous montrer. Ensuite, on va ajouter un son d'open hat. Voilà, cymbale open hat. C'est vraiment super, les amis. Voilà, ensuite, on va ici. Et on va ajouter ça, je vais vous montrer. Voilà. Pas mal. Ensuite, on va ici. Là, on va ajouter ce son-là. C'est un son d'open hat. Ensuite, on va ajouter ce son-là. Son de crash. Et à la fin, on va ajouter un son de crash. Voilà. Maintenant, on va ajouter un son de tom. Voilà, on va réduire sur ces notes. Et on va jouer sur le pan. Voilà. De gauche à droite. Ensuite, à la fin, on va enlever ça. Et voilà, là, on va ajouter voilà, ce son d'open hat. Ensuite, on va ajouter ce son-là. Cache-calé, voilà. Je vais vous laisser écouter ça. Thank you.
Bref, c'était tout pour aujourd'hui. Si vous aimez la vidéo, n'oubliez pas de me donner un pouce bleu et de commenter la vidéo. Merci à vous les amis d'avoir regardé la vidéo. On va retrouver dans une toute nouvelle vidéo. Pow!